Tere! Nagu juba mainitud, siis minu nimi on Laura Kõidam ja tõepoolest oma praegusel ametikohal toimetan Haridus- ja Noorteameti ridades noorteosakonna peaeksperdina. Aga oma eelneval ametikohal tõepoolest siis oli mul võimalus kokku puutuda Eesti Töötukassas karjäärinfo spetsialistina väga paljude erinevate õpilastega. Ja see tegelikult viiski soovini, et tuua siis veel võimalusi noorte arendamiseks karjääriõppes. Ja kuna me kõik teame, et me leiame väga palju 7. kuni 9. kooliastme materjale, praegusel hetkel internetist, aga võib-olla mitte nii väga teise kooliastme materjale, siis minu soov oligi just sellele keskenduda. Ja täna ma siis tutvustangi natukene oma materjale, mille ma oma magistritöö raames kujundasin. Ja tegelikult oluline osa magistritöös nende materjalide kujundamisel oli ka sellisel põhikoolil, kelle ma oma magistritöösse siis kaasasin. Ehk siis nemad on tegelikult sellel teekonnal minuga kaasas olnud ja andnud ka sisendit selles, et kuidas seda võimalikult edukalt teha. Ja juba, nagu ma juba mainisin, siis tõepoolest on tegemist teise kooliastme materjalidega ja see tõesti see fookus sai suunatud ka seetõttu, et mina sain ka väga palju käia näiteks 9. klassi õpilaste ees, aga mulle tundus, et väga vajaks toetust ka juba see näiteks 6. klassi õpilane, kes täna ka, ta on kujunemas, ta kindlasti mõtleb, et missugused on, et tema tänased valikud, mida ta saaks üldse tulevikus tegema hakata. Ehk siis teadlikult tegin selle valiku, et suunata see teisele kooliastmele. Fookuses terve materjalide loomise ajal oli ettevõtlikus ja enesemääratuspädevus, et just need kaks pädevust on need, mida siis see materjalide läbi tegemine võiks siis õpilastel toetada. Samuti lähtub see materjal väga tugevalt nii õppijate kui ka õpetajate ootustest. Nagu juba mainisin, siis magistritöösse sai kaasatud üks põhikool, ehk siis tegelikult väga tugevalt said kaasa rääkida ka need samad 6. klassi õpilased ise ja ka õpetajad seal kõrval. Miks ma tegin sellise valiku, et nii õpetajad kui õpilased said kaasa rääkida, on esiteks seetõttu, et nagu mul siin slaidil ka välja on toodud, siis juhendaja on küsimärgiga. Miks see on küsimärgiga? On seetõttu, et tihti peale tekib karjääri teemasid võib-olla alustades hirm, et kas me saame sellega hakkama, kas see on ikka kindlasti minule suunatud, kas ma pean selleks olema karjääriõpetaja, kas ma pean olema selleks mingisuguse, ma ei tea, mingisuguse programmi juba läbinud. Tegelikult mina väga julgustan, et need materjalid, mis on minu loodud, ma julgustan need lahti võtma, natuke nendega tutvuma ja algust tegema. Ehk siis tõepoolest juhendajaks võib olla nii klassi kui ka aineõpetaja. Näiteks klassiõpetajad pakkusid ise välja, et nad täitsa võtaksid selle materjali kasutusse oma klassijuhtaja tundides. Samuti võib võtta materjali kasutusse ka noorsootöötaja või siis ka ringijuhendaja, kes soovib siis selle teemalist ringi läbi viima hakata. Kui nüüd tulla natukene korraks tagasi ka just õppijate ootustele, siis õppijad tõid ka väga selgelt tegelikult välja seda, et nad sooviksidki rohkem ennast tundma õppida, samuti seal kõrval kuulda natukene rohkem erinevatest ametitest ja sellest, et missugused on meie õppimisvõimalused tulevikus. Ja miks jällegi on ikkagi väga oluline alustada selle karjääriõppega varem, kui võib-olla ütleme, et 8. või 9. klassis, on see ka, et uuringud tegelikult väga selgelt kinnitavad, et mida varem me seda alustame, seda tõenäolisemalt noor teeb valiku lähtivalt sellest, mis on tema huvid ja mis talle tõesti väga hästi sobib. Minu materjalid on üles ehitatud selliselt, et ta on nagu üks suur tervik. See tähendab seda, et ei ole, et on küll jaotatud ära sellised teemad, nagu on siin slaidil ka näha, et ühe teemana on näiteks eneseanalüüse eesmärgistamine, teise teemana sõnumid ja emotsioonid, küll aga kogu see materjal loob ühe terviku. See tähendab seda, et alguses saavad õpilased siis koostöös õpetajaga valmistada ennast ette projektitöö tegemiseks ja teine pool sellest materjalist siis saavadki õpilased ise ühe projektitöö läbi viia.
projektitööd võivad olla erinevad ja loomulikult on see kõik läbiräägitav, et mida siis õpilased ise teha soovivad, aga ka õpetaja saab siin kohal teha mõningaid soovitusi. Natukene võib olla ka sellest, et kui me räägime näiteks sellest teisest teemast, eneseanalüüs ja eesmärgistamine, et siin on ka välja toodud, et tõepoolest õpilased saavad analüüsida oma tugevusi, arengukohti, isikuomadusi ja võimalusi. Et kui me sellele peale vaatame, siis tundub selline üsna tavapärane, et väga paljud seda teevad, aga mis võib olla seal ongi kõige erinevam, on see, et õpilased saavad ka tegelikult hakata läbi nende materjalide märkama ka teisi õpilasi, kes on nende ümber. Need samad õpilased, kellega nad igapäevaselt koos õpivad, teevad ka kindlasti väga palju gruppitöid koos, aga just läbi selle materjali saavad nad hakata mõtlema selles võtmes, et kuidas minu tugevused klapivad kokku teiste tiimiliikmete tugevustega ja sellest lähtuvalt siis võib-olla ka neid ülesandeid seal projektitöö raames üksteisele võib-olla paremini nii-öelda jagada. Sõnumite ja emotsioonide juures, teema juures saavad, et siis arutada omavahel erinevate selliste neile etteantud probleemsemate ülesannete vaid arutelu. Ehk siis neile on antud ettekaardid täpselt samasugusel põhimõttel, nagu nemad hakkaks juba projektitööd tegema ja seal on siis kirjeldatud ühte probleem ülesannet, et ma ei tea, kas õpilased näiteks läksid omavahel raksu mingit ülesannet tehes ja nemad siis peavad arutlema, et kuidas seda võimalikult efektiivselt lahendada, et saaks selle gruppitööga võimalikult hästi jätkata. Ja siis tegelikult alustavadki õpilased enda projekti töö planeerimist. Siin kohal jällegi materjali jooksul ongi hästi oluline, nagu ma mainisin, siis enesemääratuspädevus on see, mis peaks tõusma. Seega ka projekti planeerimise juures on õpilastel väga oluline mõelda väga põhjalikult läbi siis see, et missugused on vajalikud vaheetapid, et jõuda oma ajakava põhjal siis selle soovitud lõpptulemuseni. Ja ka projekti töö tegemisel tegelikult see, ütleme, et pool veerandit, mis õpilastel on siis võimalik seda projekti tööd teha, peavad nad ka iga tunni alguses omale nii-öelda ühe tunni eesmärgid seadma. Jällegi toetab väga selgelt seda, et õpilane arendaks ka oma sellist ajaplaneerimist ja samamoodi ka eesmärkide siis seadmist. Ehk siis nad saavad tõesti iga tunni alguses väikese sellise lehe, sinna eesmärgistada oma tänase tunni ja hiljem siis analüüsida, et kuidas need eesmärgid täitusid. Ja samuti siis enne nii-öelda lõpuettekannet, ehk siis selle projekti esitamist ka teistele, tehakse ka siis mitmeid vahekokkuvõtteid ja selle projektitöö tegemise perioodil ongi õpetaja see, kes siis toetab seda õpilast, saab anda neile vajaliku nõu või kui õpilane tunneb, et ta on kuidagi võib-olla jäänud mingi ülesandega toppama, siis just õpetaja on jälle see, kes saab seal kõrval teda toetada ja anda talle nii-öelda hoogu juurde, et sellega lõpuni minna. Siis selles slaidil näete mõningaid näiteid materjalidest, et siin on kaks sellist jutumullikest. Esimese sees on Sabrina, kellest tuleb juttu ka nendel töölehtedel. Ja Sabrinale siis saavad anda need samad õpilased nõu, et nad saavad lugeda natukene Sabrina kohta ja sellest lähtuvalt siis hakkavadki õpilased neile nõu andma, et missugused ja samas ka märkama seda, et missugused on Sabrina tugevused, missugused on need soovitused, mida ta võiks veel enda puhul arendada, võib-olla missugused on ka arengukohad, sellepärast, et tõepoolest sinna Sabrina teksti sisse on ära peidetud ka need arengukohad, mida õpilane võiks hakata märkama, samamoodi ka enda puhul. Ja siis seal kõrval on mul sinna mullikese sisse pandud siis lift. Miks see lift seal on, on see, et jällegi, nagu ma juba tõin välja, et õpilastel on võimalus siis eneseanalüüsi teha ja eneseanalüüsi juures on tegelikult oluline või peale seda eneseanalüüsi on tegelikult oluline ka see, et me oleme suure töö ära teinud, aga nüüd, kui me lähme ennast kellelegi tutvustama, siis me peame ka seda oskama väga hästi teha. Ehk siis läbi lifti kõne saavad siis õpilased ka seda harjutada ja loomulikult kogu selle tegelikult kursuse jooksul saavad nad seda teha, sellepärast, et nad peavad tegema vahekokkuvõtteid, peavad tutvustama oma tehtud tööd. Ehk siis tõepoolest selline enese tutvustus kindlasti areneb. Ja siis mis võib-olla veel on huvitav selle materjali juures on see, et õpilased saavad hakata ka
üksteise puhul võib-olla välja tooma neid kohti, kus nad märkavad, et võib-olla saaks natukene paremini. Loomulikult on jällegi õpetaja roll seal kõrval olla see nii-öelda suunaja, et keegi ei hakkaks tegema seda nii-öelda võib-olla liiga raskelt või liiga otse, aga kindlasti on ka õpilastel oluline harjuda sellega, et me peame ka üksteist tagasi sidestama. Ja siin siis veel ka mõningad projektiideede näited. Loomulikult need ei ole nii-öelda kivisse rajutud. Kui õpilastel on omal mingisugused mõtted, siis loomulikult õpetaja saab neid toetada. Aga karjäärinädal näiteks siis ka lõpuaktus või üleüldiselt mingisugune teine suurem koolis toimuv üritus ja siis ka koolilaat. Minu poolt suur aitäh ja huvitavate materjalide kasutamist. Suur tänu, Laura. See oli suur ja mahukas materjal. Tuletame uuesti meelde, kust õpetajad selle materjali kätte saavad. Ikka e-koolikotist, nii nagu juba kolleegid mitmeid kordi maininud. E-koolikot, edu ja tegu ja need materjalid on teile kätte saadavad. Mis küsimusi, et leiad küsimusi? Meil on siin üks selline pigem kommentaar vist, et tundub väga mõnus ettevalmistus. Ma väga tahaksin teada, kuidas õpetajad ise nendele küsimustele enda kohta täna vastaksid. See vist... Sa vist ei saa selle vastata? Jah, selles suhtes ma tahaksin siin kohal täpsustust, et mida siin täpsemalt silmas peetakse, aga... Siit praegu seda kätte ei saa, aga võib-olla mõeldakse ka seda, et kõigepealt õpetaja analüüsib ennast. Ja kindlasti see on hästi oluline, et nagu ma ka oma ettekandes mainisin, siis mina väga julgustan võtma neid materjale ette ka neil, kes ei ole varasemalt selle teemaga kokku puutunud, aga see tõesti eeldab seda, et ka õpetaja teeb enda jaoks selle asja korraks läbi, et ta oleks parem toetajaga seal siis päriselt sinna õpilastega koostöös asudes. No see on väike eeldus, et sa ikka tead, millest sa räägid, ja, kui sa ise teed läbi. Nii me jõuame veel paar küsimust võtta, meil siin on täitsa ilmunud. Kas on oodata materjale ka esimesele kooliastmele, kas sa oskad sellele vastata? Praegu, no kui niimoodi küsitakse, siis ei saa öelda ei. No siis vist on äkki, jah, jah. Et on oodata materjale? No, jah, võib mõelda. Eile käis ka läbi, kui me rääkisime töötukassa ja nendega, et tegelikult ei ole see teema kolmandale ja neljandale kooliastmele, et see on kindlasti teema, mis on teisele ja esimesele kooliastmele ja kindlasti räägime me ka alushariduses lastega sellist, mitte võib-olla nii palju, kelleks sa tahad saada, vaid missuguseks inimeseks sa tahad kasvada ja mis selleks vaja on. Et me siis ootame, jääme ootame. Nii. Täpselt.